Ofo-alofa ma faafeiloai le mafuta mai o le tatou atunuu i lenei foi afiafi. Ia, o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame masani, faiga paaga a le tatou Televise ma le Ofisa o le Fono, o le Fono Aoao Faitulafono o le tatou atunuu, ma ua faaigoa ai lenei polokalame faapitoa o le Tofa Manino, o le Tofa Manino a Taitai o lo tatou atunuu. O le afiafi nei, o le a e faafofoga ma e maimoa ai se tasi o Tulafono Tau Faaofi, O lea ua tapena i ai ia nisi o Matagaluega a le tatou Malo ma ua mafai ona tuuina atu i luma o le fono amata a le Palemene e pei ona faatautaia le malama nei la i le faamoemoe tasi ina ia mafai ona tali atu le Matagaluega i finagalo o sui faipule ma ua i ai le faamoemoe o lea Tulafono Tau Faaofi o le a taoto atu i lumamea o le Palemene i le aso a taeao. Ausi maia le maimoa ma le faafofoga i le tofa manino o lenei po. Se i o tatou tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, o le Atua lava oe o atunuu ma gagana ma faigamalo uma i lenei lalolagi. Ua matou afe atu se i o matou faafetaia ma sula le matagofie o lau afio i lenei taeao. Ua taia lau fanua o lenei atunuu o Samoa i ave mafanafana o le la. O faailoga ia le Alii o lou alofa e tumau pea mo i matou. Matou te afe atu matou te faafetaia le soifua o sui usufono mamalu o lau Palemene le Alii, le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Fofoga Fetalai ma le Kapeneta filifilia ma i matou uma, ua matou poto i lenei aso le Alii. Faafetai i lou agalelei. Tele o matou tiute ma o matou faiva ae te le o tuulafoaiina lava i matou. E le atoatoa lenei Palemene i lau silafaga ati le Atua. O ai ea a matou o i ai o lo o i lau afio upu o le ola le Alii e, faamagalo ia i matou ni o matou aleu lo matou Tama. La matou galuega ua tau amataina nei. Taitaifono oe Fofoga Fetalai oe faatonutonu folau lou agaga, aumaia lou tumu ma lou tamaoaiga e faatamaoaiga ai i matou, o matou valaauina taitoatasi le Alii e. Faafaigofie le agaga o lau afio ni mataupu o faafaigata. Momoli le soifua, ia sopo le soifua o lau Palemene i le aso a taeao, matou tatala ai puipui o le Maota Fono, ae se i faataunuuina o matou valaauina. Ua matou afe atu le suafa manumalo oe Keriso, ua matou faafetaia ai oe. Amene. Faafetai, malo le lagi mama ua tatou maua lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, lenei avanoa e faafeiloai aloaia atu ai i lo outou afifio mai ma tala mai aao, ia aemaise o le tatou faamoemoe e pei ona fuafuaina mo lenei aso. Ia, malo soifua, faafetai foi galulue, tiute ma faiva ma galuega, ia aemaise o lo outou valaauina mo tatou tiute faa-Palemene. Ia, malo faafetai. Faatalofa atu ai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia faapea foi Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia aemaise foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ia ma lena foi Itu o le tatou Maota. Ia, ua malo faafetai i le agalelei o le Atua o lo o maualuga pea le aoina o le masina i lo outou afifio mai ma tala mai aao mo lenei taeao mo le tatou faamoemoe. Ia, talitonu lava o outou sa ma faiga ma faigata o le a le oo i ai se leo o le Fofoga Fetalai, tumau lava, tumau lava e oo i le faavavau. Ia, o lenei lava aso, ia, o le aso faamoemoe o le tatou mafutaga masani, a o le i tauaofia le tatou Palemene i le aso a taeao, ia, o nai Tulafono e fia tuuina mai i totonu o le Palemene ina ia faamalamalamaina e le Matagaluega po o se Faalapotopotoga ina ia lava ai pea le silafia o lo outou mamalu, ia, a o le i tuuina atu i totonu o le Palemene mo le talanoaina. O le uiga lena o lenei aso. Ia, a o le mo le silafia e outou afioga, ia, e tasi le tatou Tulafono lea ua faamoemoe, ia, e faamalamalama i lenei taeao. Ia, Tulafono lea Toe Teuteu o le Pulega o Uafu. Ia, na ua tauaaoina i outou luma ia pepa o le Tulafono, ia, mo lo outou silafia. O le mea lea, ia, ou te faamalulu atu ua le lava mai le Pule Sili o le Matagaluega o le Pulega ona o nisi o faalavelave faafuasei i lenei lava aso. Ia, o le mafuaaga lena ua le lava mai ai le Pule Sili o le Matagaluega. O lea ua lava mai a nisi o pulega o le pulega, le susuga ia Moelene ma le susuga le o lo o pulea o le Pule Sili Lagolago o Mea Tau Tupe, o Lealaiauloto Tafai Toilolo, Pule Sili Lagolago o le Port Operations, ia ma Tuitama Nia Vaifale, Pule Sili Lagolago o le Internal Audit. O i latou la ia o lea o le a faasoa mai ma faamalamalama le Tulafono, ia aua lava lo outou silafia, ia ma o le avanoa foi lea tou te fesiligia ai ia Matagaluega ia po o le Faalapotopotoga ina ia faapena ona faamalieina ai foi nisi o outou finagalo pe a faagasolo le tatou polokalame. O lo o tatou mafuta foi ma le Afioga i le Loia Sili ia ma lana staff, a i ai lava nisi mataupu, ia faapena foi ona faalauaitele o lo o afifio foi i le Afioga i le Loia Sili ia ma lana ia foi staff mo nisi fesoasoani mo outou afioga. O le mea lea, ia, o le avanoa lenei e valaau aloaia atu ai i le Pulega o Uafu, ia, po o ai lo outou sui ina ia faamalamalama le tatou Tulafono e pei ona i ai lenei aso. Ma le agaga faaaloalo. I le ava ma le faaaloalo tele lava, ae le i amatalia se folasaga, o lou igoa o Moelene. O le a fai ma sui o le Pulega o Uafu ma Taulaga mo le folasaga. Faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fono, lau Afioga Papalii Lio Oloipola Taeo Masepau, faapea lau Susuga i le Sui Fofoga Fetalai. Le afio o le Faigamalo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa, Susuga i le Sui Palemia, le paia i le Kapeneta, faapea le mamalu i Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, Sui Taitai, ia ma le mamalu uma o sui usufono o le Palemene. Faatalofa atu foi lau Susuga i le Failautusi o le Fono Aoao Samoa ma le Ofisa. E fai lou leo ma fofoga taumomoli o le Afioga i le Minisita o Galuega ma Felauaiga ma Galuega Tetele, o ia foi o le Minisita o lo o vaaia Pulega o Uafu ma Taulaga, le Afioga ia Olo Fiti Vaai, e tuuina atu ai se folasaga e uiga i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o le Pulega o Uafu ma Taulaga 2022. O le taua o le Tulafono Tau Faaofi lenei, e teuteuina ai le Tulafono Autu o le Pulega o Uafu ma Taulaga 1998, ina ia saofia ai le toe faafoi mai o uafu faalotoifale o lo o i lalo o le Faalapotopotoga o Vaa o Samoa i lalo o le vaavaaiga a le Pulega o Uafu ma Taulaga ma ia faamamaluina i le aso 1 o Oketopa 2022. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o le Pulega o Uafu ma Taulaga 2022. O le autu lenei Tulafono Tau Faaofi ina ia suia ai le Tulafono Autu 1998, ma o le autu foi lenei Tulafono tau aofia ai ina ia mafai ona toe tuuina mai uafu faalotoifale mai le Pulega o Uafu mai le Pulega o Vaa o Samoa i lalo o le Puleaga o Uafu ma Taulaga. Teuteuga Fuaiupu 1. Tulafono Tau Faaofi o le ulutala ma le faapuupuuina o lenei Tulafono Tau Faaofi ma e amatalia i le aso 1 o Oketopa. Fuaiupu 2. Tulafono Tau Faaofi e suia ai le Vaega 17 o le Tulafono Autu o Pulega Uafu ma Taulaga 1998 i le aveesea lea o le Vaega 4 ina ia liliu fanua meatotino o le Faalapotopotoga i lalo o le Vaega 17A o le Tulafono Autu ina ia matuu atu ai i le Pulega o Uafu ma Taulaga. Fuaiupu 3. Tulafono Tau Faaofi e aveesea lea o le Vaega 17A o le Tulafono Autu ina ia mafai ona tuuina atu le vaaiga o uafu faalotoifale o Mulifanua ma Salelologa i le Pulega o Uafu ma Taulaga. Fuaiupu 4. Tulafono Tau Faaofi, suia le Fuaiupu 64(1) o le Tulafono Autu, Tulafono lea o le Pulega o Uafu ma Taulaga 1998, ina ia tuuina atu malosiaga o le faatinoina o le Tulafono Faatonutonu mo suiga ma le vaavaaiga o le aufaigaluega ma meatotino mai le Faalapotopotoga o Vaa i le Pulega o Uafu ma Taulaga ia ma isi mataupu e mafai ai ona tino mai suiga po o le liliuina o aseta ma le aufaigaluega o lo o i lalo o le Tulafono Tau Faaofi. Fuaiupu 5, Tulafono Tau Faaofi, o le suia lea o le Schedule 1 po o le lisi o uafu o le Tulafono Autu 1998 ina ia mafai ona faaopoopo ai uafu faalotoifale i Mulifanua ma Salelologa i le lisi o uafu o lo o i lalo o le Tulafono Autu. Fuaiupu 6, Vaega 1, Tulafono Tau Faaofi tuuina mai ai uafu o lo o sefe le Tulafono ma fuaiupu faaauau ina ia aua ne i i ai se vaega o le Tulafono e aafia i suiga fou. O le vaega muamua, faataitaiga e i ai konekarate o lisi o fanua ma lisi o fale. Vaega 2, malosiaga o le Pulega o Uafu ma Taulaga. Vaega 3, faatatau lea i aufaigaluega e aofia ai leoleo o le uafu ma i latou o lo o nafa ma le faamamaina o uafu o le a tuuina uma atu i lalo o le Pulega o Uafu ma Taulaga. Vaega 4, o aitalafu uma e fitoitonu uma i nei uafu faalotoifale, a o le i aulia le aso e amatalia ai le tuuina mai lalo o le Pulega o Uafu ma Taulaga, o le a nafa pea lea ma le Pulega o Vaa. O se folasaga lena mo le Tulafono Tau Faaofi, Teuteuga o le Tulafono o le Pulega o Uafu ma Taulaga 2022. Ma lou faaaloalo tele lava, faafetai. E i ai le talitonuga ua malama i ulugalu, ia ua manino i lau faafofoga maua le tofa manino o lenei afiafi e pei ona i ai le Tulafono Tau Faaofi ua tapenaina, ia ma le faamoemoe e tuuina atu i le Palemene i le aso a taeao. Ia, momoli ai le agaga faafetai tele i le Ofisa o le Fono mo le faigapaaga ma le tatou Televise, ia ma le lagolagoina o le auina atu o le tatou polokalama lenei o le tofa manino i lenei itula o le po. Manuia lau faasausauga Samoa, tofa ia soifua. Se kuli mea sau taavale nga le moai masi ngi Vaikeli. Ke sau sa'o i Vaikeli e kau le auala pefu e afe loa le kamakau e faasaga atu le pauta samasama la e tu mai tai e afe loa le agavale ga ko muaga i fale a lau ka. Sole, e matua leva le ua fiu faatali atu oe ai. Really uso, ka fiu e sue me kou fale i le pito nu'u lea o outou uso. Tapenaina e le Malo se fuafuaga taua e ala i le faaigoaina o auala ma le faanumerina o fale aua le faafaigofieina.